Jalur 6 dari arah barat kereta api melintas langsung. Jalur 7 masuk kereta api Bogowoto. Terima kasih atas keperjalanan menggunakan jasa layanan angkutan kereta api Indonesia stasiun Cikarang. Selamat jalan, selamat sampai tujuan. Jalur 7 kereta api Bogowoto selesai turun gerbang persiapan berangkat jalur 7 persiapan. Masinis dan KPKA 137C Semboyan 40 berada di sisi sebelah kiri arah pemberangkatan kereta. Semboyan 40 akan diberikan dari sisi sebelah kiri arah pemberangkatan kereta. Pada jalur 2 dari arah berkah. Jalur 2 dari arah barat nanti jalur 2 dari arah barat masuk tujuan Kabupaten lewat Manggarai. Jalur 2 masuk tujuan Kabupaten lewat Manggarai pembagian pukul 18 lewat 28 menit. Jalur 5 kereta api lokal Malang Express di Cilacap stasiun Purwakarta. Pemberangkatan pukul 18 lewat 4